Kizzy Crawford. Cefais fy magu yn Aberaeron a dwi'n byw yn Merthyr hyd yn hyn. Pryd o'n i'n bach, o'n i wastad yn gwrando ar llawer o gerddoriaeth gwerin a hefyd cerddoriaeth traddodiadol Cymraeg wrth bod yn y Eisteddfod a yn yr ysgol hefyd. Ac yna clywais gan Gwyneth Glyn a oedd hwnna jyst wedi ysbrydoli fi wedyn i dechrau sgwennu fy hunan. Dwi'n canu Dafydd y Garreg Gwen. Dysgais gan yma wrth gwrando ar CD o Gwneud yn Gymraeg a oedd yn cynnwys fersiwn Bryn Terfel. Dwi'n caru'r ffordd mae Bryn yn defnyddio'r geiriau a rhoi teimlad mewn o'r gan, felly dyna pam dysgais y gan, achos gyda roedd ni eisiau cael yr un fath o effaith wrth i fi ganu fe, os mae'n bosib, felly... Thank you.